Filmi talgud on saartel. Hiiumaal otsime platsi vaimu ja Saaremaal räägime talgu filmi levist. Mis asi on see müütiline platsi vaib? See ei ole ju eestikeelne sõna. Platsi vaim. Vaib või vaim? Platsi vaib on eestikeelne platsi vaim. Mis moodi sa oled filmi talgute platsi vaimu toitnud? See on väga raske töö, sest et siin iga päev on täiesti uus. Kui platsil on liiga lõbus, siis ma arvan fookus koob ära, siis võibolla mõned operaatorid üldse kaotavad oma kaamerad ära, et liiga lõbus ka ei saa olla. Et siukene väikene tagant sundimine peab ikkagi jääma. Mitu resissori meil nüüd siin on? 6 vist? Rene Vilbre ja platsi vaim. Rene Vilbre on platsi vaimu suhtes, ütleks, et tema pigem selline fun. Arbo Tammiksaar nüüd. Tema on nagu selles kaose otsas kõige rohkem. Jaak Ilmi palun siis. Jaakuga on väga rahulik, aga temaga on raske, sest et ta otsustab hästi kiiresti nagu ümber. Rasmus Merivoo ja platsi vaim. Rasmus Merivool on kõige paremini selge. Kuna ta ise monteerib, siis temaga on kõige lihtsam. Tema on kõige organiseeritum alati. Temaga on kõige lihtsam siiamaani olnud selles suhtes. Ilmar Raagiga oli platsi vaim väga rahulik, mõnus ja kõik sujus täpselt nii nagu pidi. Et me saime kõik asjad tehtud, samas inimestel oli hea olla ja tulemus, ma arvan, oli ka väga hea. Mikk Rande platsi vaim. Mikk Rande alati ärkab üles kõikidest mitu tundi hiljem. Ma olen tulnud platsi peale kõige varem. Nemad pole veel ülesegi ärganud, kui meie tuleme ja oleme juba kohal. Aga see, et meil on erinevad resissörid, erinev ka lähenemine, see on ju kõik ainult protsessi lahti mängimise osa. Mina olen Lili Pilt. Mina andsin täna filmitalgude meistriklassi teemal filmilevi. Kuidas siis filmitalgude filmilevi korraldatakse? Kõigepealt me teeme filmitalgude filmile ainulaadse esilinastuse, ehk me linastame seda filmi kõikides kinodes ja kultuurimajades ja kohtades üle Eesti, kus vähegi võimalik. Ehk siis 11.11.11 kuupäeval näevad kõik inimesed, kes on selle filmiga seotud seda filmi korraga. Pärast seda linastub film televisioonis loodetavasti 1. jaanuaril ja pärast seda, kui film on telelevi läbinud, siis tahaksime teha selle vaba varaks, ehk siis vabalt kõigile kätte saadavaks interneti kaudu, sest nii kui nii filmi kõik levivad internetis, et kõik saaksid sellest kvaliteetse versiooni endale ka laadida. Selgita meile mõistet vaba vara. Vaba vara tähendab seda, et saab endale midagi tasuta. Ehk siis sellisel konkreetsel juhul saab internetis tasuta laadida endale seda filmi, ilma et oleks mingeid legaalseid muresid või rahalisi kohustusi.